kang ato sabi. Ay, nagbina na ito din. Sumaksay mo na. Thank you. Mayapayapak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetana naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po Diseli Francisco Seller and family, Leonida Palma and family, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Hison. Special intention, Deeds Anita David and family, Engineer Jesus Ponsalan, Paul J. Pilaw, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Antonio Valencia, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Florencia Mercado, Jesusa Henson Guzman, Aida Ocampo, at Sydney Obenario. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Jr., Alfredo Senior, Father Aristotel, Bernardito, Angelita, Barbara Angel, Esther Nito, George, Victor, Magdalena, Horacio, at Dingmaldang Kaladwa king Purgatorio. Love.
po ng alakan po ng Banal Espiritu. Ang Ginoo manatili kay kayo. May payaba kay kayo po. Umpisa na naman ng obra, karing regular workers, niya pangadita lang maging mabungaya, iting parminggo para karelangan. Niya bangkata bebe tayong matampang nga pagmasusyan iti, sisyan tala parang kasalanan tamot, manyad pantawad at pakalulu king apong Ginoo. Ginoong Jesus, iking tala pamilatan ning bayong kasunduan, Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, ulining kaya kang kamatayan, kimtan mo yung pamagligtas karing tao, king miyaliwarang kasalanan, Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, iking datang pasibayo, baniligtas ding sabik, maninaya, king kaya kang pamagbalik, Ginoo pakalulu. In Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy pa, kapamilataning daya ng sarili mong anak, timawa mo ring sablang tao, at kinabos mo kami king kamatayan. Isundo mo sana yung obra, ning kaya kang lugod, karing puso mi, ban king alang patanat, apamag masusi, king misteryo ning kaya kaming kaligtasan. Akwaming dasan, ing alanganggang biye ay pangako na. Itinganadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot king kadwa ng librong Samuel. Pintalandering sablang tribo ng Israel ni David, karin king Hebron, at ngara keyo. Laman mo kami at daya, ikaing meni muna king Israel, king sabla ng pamakilaban, kanitang Isaul, yaing kaya kaming ari. Nga na kaya kaning Diyos. David, ikaing magpastol king balen kong Israel, at ikaing manimuna karelo. Inya pintalandering sablang manimuna ning Israel aring David king Hebron at arapaning Ginoo, ginawa niya mang kasunduan karelo i David. Linyan deng laruy David at yo ing meging ari ning mabilog ga Israel. At luyang pulong banwa inyong maging ari yo, kilub ning 40 banwa. 7 at kapitnayang mig-ari king Huda, kabang at suya king Hebron. Linipat ya king Jerusalem, at karinnepe mahalan ing mabilog ga Israel at ing Huda, kilubning at 20 banwa. Mintaya aring David at dingtawa na king Jerusalem, ban lusuban dala ring Hebuseyong manuknangan karin. Ngara ring Hebuseo kang David. Kamalyaring lungubketi, agyura kang itabi, agyang den mangbulag at pipi. Makanyan man, ikwaneng abihag David, ingkutan ning Sion, at itiya ing meging pikabalwan, a syudad ng David. Lalo yang meging mayupaya i David, uling patnubayan nening Ginong Diyos, a mayupaya. Ing amano ning Ginoo. Kaya matnube ing lugudkot katapatan. Kanitang minuna, king kapamilataning malikmata, migsalita ka, karetang tapat keko. Nga mo karelo, king meto nga bayani, pinatong ke ing korona. Liklok ke king trono na, itang pinili ko, karing maldang tao. Gewa keng ari i David, akakong talasuyo, at linyan king banal alaro. Kakuyang alalayan, at king kakong kayupayan, pigkalubanan king sikanan. Kaya matnube ing lugudkot katapatan, magwagiya king kapilan paman. Ing kayang kayarian, mirasyo ang kaking dayat malat, at pati na king ilog amaragol.
Katutuan o Ginoo ing amano mo, papagbanalan mo ke king katutuan. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalita agpangkang San Marcos. Ngararing eskriba adinatang ibat Jerusalem. Alip naning Bilzebul apamuntok ding demonyo. Ing babye kaya king upayang makapadwal ka ring demonyo. Uli nanita, pepalapitan ng Jesus ding tao at si alitana ng mapiran na talimhaga nga na makanano nang palwalan sa tanas si Satanas. Nung ding sasakupan na ning meto nga kayarian, milaban-laban la, ay manatiling kayarian na ito. Nung ding mitutubal elam mikakasundo, misalbagya ang pamilyang ita. Makanya mo naman, numagalsay sa tanas, laban king saril na, at milaban-laban na rin sasakupan na, magluwat, datang ing kayang kawakasan. Alang malyaring makapanlog king balena, ning meto nga taong masikanan, at saka nasansama ning kayang pibandyan. Subali mo pin nung igapos na pa ing makibali. Kay ba't kanita niya pa mo lubos, aluban, at panakawanan ing bali ay ita. Pakatandaan nyo, malyari lang may patawaran ding tao king sablang kasalanan at kalibakan da king Diyos. Dapat ninumang maglibak king banal espiritu, alayang kapatawaran. Ing kasalanan at pakibatan ng taong makanyan alang kapupusan. Sinabi ng Jesus City, uling sasabihan da ring mapinan, alip nani ning marok ay espiritu. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Gandang morning. Mayroon po akong di makalimutang kwento tungkol sa Dalit Among Tans Pandilyo. No? Kasi naging paris-pris po namin siya. No? Minsan po, abang siya daw po ay nangangasal, nangangasal siya, mayroong isang photographer na nasa likod niya, palakad-lakad, tapos kukuha ng picture. Kaya, pabiro, sabi ni Among Tans, doon sa nagpipicture, "Hoy, mukhang demonyo. Huwag kang ang ali-aligid dyan." Ganun po yung pagsasalita. Ganun po magsalita si Among Tans. Na, siyempre, joke lang sa kanya, pero doon sa nagpicture, napahiya yata, na nagdamdam. Hindi na raw siya pumasok sa simbahan kasi tinawag siya ni Among Tans na demonyo. Pero yun po ano lang parang wala namang lang dahil ma-joke si Among Tans. At ito nga pong paggamit natin ng salitang demonyo. No? Kung minsan expression ng iba demonyo ka. Parang kasama sa ganun. No? Pero iba po pag mga kuminsan babansagan demonyo yung isa't isa dahil sa may galit o may laman na ang paggamit. No? At ngayon po sa mga radio commentator, pag mayroong mga nangyayaring mga nakakapangilabot na krimen, no, yung pagpatay o kaya pagpaslang ng nakakapangilabot, no, yung maraming saksak o kaya ninakawan na tapos nilapastangan, ni-rape, tapos ayun, kakaibang pagpatay ang ginawa, kagad sasabihin,
yung demonyo lang ang nakakagawa ng ganyan. Ganyan. Hindi mo lubos maisip na magagawa ng isang tao ng ganong patayin ng kanyang kapwa sa ganong pamamaraan. No? Kaya itong mga radio commentator, ginagamit ang salitang walang mga halangang mga budhi, demonyo, ganyan. Pero sabihan mo po yung isang gumagawa ng kabutihan, lumalaban lang para sa kabutihan at nanindigan para sa kabutihan na demonyo, yun ay ibang klase. At dito po sa ating bansa, mayroong ganun na ginagamit yung ganunong salita kahit na mabuting ginagawa, pero itong mga gumagawa ng kabutihan, sila pang babansagang mga demonyo na dahil lang kumokontra sa kanilang masamang hangarin, kaya masamang kapritsyo. Dito nga po sa ating ebanghelyo, parang yun ang experience ng Panginoon. Sa dami ng kanyang mga ginawang kabutihan, dito binansagan siya ang prinsipe ng kademonyohan. Kaya nagagawa niya to kasi prinsipe siya ng kademonyohan. At nabanggit ng Panginoon dito itong ang paglapastangan at pagkutya sa Diyos ay mayroon pang kapatawaran. Pero ang paglapastangan sa banal na Espiritu, ito'y walang kapatawaran. Kasi para ang gawa ng banal na Espiritu, mga mabuting gawa ng Espiritu, ay i-attribute mo, i-credit mo sa demonyo, talagang ito'y paglapastangan. At ito yung sinasabi ng Panginoon na gawain ng banal na Espiritu, tapos sasabihin mo, ito'y gawain ng masamang Espiritu. Ito yung tinutukoy ng Panginoon na isang malaking kalapastangan sa banal na Espiritu. At yun ang isang naranasan ng Panginoon, no? Na sa kabila ng mabubuti niyang gawa, ito sinabi pa na siya ay nakagawa nito dahil siya ay prinsipe ng kademonyohan. Siguro hanggang ngayon po, kasi wala naman na Panginoon dito, pero hanggang ngayon nangyayari pa talaga yung ganito na yung nasabi ko sa inyo na sa kabila ng mabubuting ginagawa, sila pang babansagang ginagawa nila ito dahil sila'y nasa panig ng demonyo. At tayo po siguro, lang natin dito naway marunong tayong mag-discern. Ibig sabihin, makikita natin yung tunay na gawain ng banal na Espiritu sa ating kapaligiran. At yung pagkukunwari lang ang ginagawa at hindi talaga ito bunga ng banal na Espiritu. Kasi po ngayon, marami namang ganun marami namang gumagawa ng mabuti, pero wala naman sa kanilang loob. O kaya meron silang ibang pakay. Pero meron talagang coming from the bottom of their hearts, sincere, at with the best intentions, ang ginagawang kabutihan. Pero ganun pa man, sila pa rin ang tatawaging mga demonyo. Kaya let us be discerning. Yung marunong makita natin sa isa't isa kung ang ginagawa ng isa't isa ay tunay ngang ito'y bunga ng banal na Espiritu o kaya naman ay talagang bunga ng masamang espiritu na sumasanib lang sa tao. Samantala tayo po, naway palagi tayong paakay sa banal na Espiritu para ang ating mga gawain ay tunay na manggagaling sa Kanya. At ito'y magpapaligaya lagi sa ating Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinto mga kaibigan, tayong lahat
na patuloy na ginagabay ng Panginoon sa ating buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, makapakirake kaya sana king alanghanga mong sakripisyo. Para kang Papa Francisco, para ka rin kaya katang obispo, at ding sablang pari, at reliyoso, at para ka rin sablang mipagkatiwala, king karelang pamaningat, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin sablang galamen ng gobyerno, at ding sablarang kadamayan, mumunara ng balikdan ing laganap ng kayapan ning mabilog a bansa, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin sablang kailangan maglakbe, kapamilataning danuman, angin o mamala, paratilasanang magmanewong mitmong kaingatan, ban mikamasayang pamaglakbe, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan makatipon, kaniting banal a kapulungan, dagol sa at munlad, ing kaya katang kasalpantayanan, at ing kaya katang kasuyuan king Diyos, at karing kaparatang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. O Ginoo, ikatula mo sana ring kayadwanan ning manigapumong balayan. Ipakit mo kaya kami ing dapat ning kaya kang pakalulu, huling alaking agawa na numan king sariliming merito. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. At ipagdalang kaligtasan, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ang Ginoo manatilyo kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang gadobos may ipaya, kapamilatan ng Yesu Kristong Ginumi. Yung kaya kang amano, aking kapamilatan na nilangan ming yatu. Yung talapangabos at tinubod mo ba ni kapos na kami? Inyasad kapamilatan ng Espiritu Santo, may katawan niyang tao, at may bay king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian,
ban italakad ne, ing meto nga banal, abalayan para keka. Inagpano rin gamat na king krus, ban sintanganing kamatayan, at ibulalag ning pamanyubling miye. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitming banwa ting yato, king kekang ligaya. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin, king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, te pasalamat tsakeka. Piraso ne at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananye. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Itiing kalis, ting ka na akong daya, ing daya ning bayi talanganggang tipan. Amibubu, para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Laptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyak tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Menea, Cristo Sinumia, Inigagana kami o ipa, in kamatayan at pamanyob din ang may biyaning anak mo, daramya kaya kay tintinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban, sumuyo kaya ka. Mapang babayang pagkamwa mo, king ikaming ansanang misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Kanakan may o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban miganap yakin lugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, ati Florentino kaya kaming Obispo, at ding sablang pari. Gana ka mula naman, ding kapatad ming pepainawan at maninang sabing niya, lalo na ding talasuy mong yamang Aristotel, kambera rin Norma, Barbara Angel at George. At ding ano pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana, king maligay mong arapan, pakaduluban mo kengan, gawan mo king ang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambi ng San Jose, na kayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen! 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 Ngayon madalang tangmit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipaming, Chokabanwa, isang banyi na Diyo mo, tatangke kami kayarian mo, ipaming ko ng loob mo, etisuri, antibanwa, ing kakanan ni, pingagogo, ibigay mo kaya kami, pingagogo ini, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala ni kaya ka, anting pamamatawad ni, karing may kasana kaya kami. Ing kaya paisal kang tukso, ipagos, sa mga ikabos mo kami o Ginoo, kisab lang marog, manugod mong ipagkarubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisab lang kaligaligan.
Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Kaya kang kaya o ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiyag ko kaya kayo, mo sana babalik din ni kaya kaming kasalanan. Nang lawin mo yung kasalpantihan ni kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Ipong may kakapatad, masyatang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa lalako, sa kasalanan niya, pakaluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa lalako, sa kasalanan niya, pakaluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa lalako, sa kasalanan niya, ibiyam niya kami kapayapan. Ning malugod at magalakatang ginom ing kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato nuantang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Gino ay matampang tanggap kaya ka dapat sa kasming amana mo. Amaya. Salamat Ginoo sa
Manalangin tamo. O Diyos, si Panglubos mayupaya, pasulungan na saning lugod mi, ning bayong be, ay pagkalub mo. At papanatilya na kami, king tula, ning kaya kang kayarian. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ning ginuma natilya kaya kayo. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa may paintutu, ning ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. May hari ning kaya katang kapag masusya na may tanang ini, king lugod at kapayapa ng Kristo. Salamat, king Diyos. Dakat pong salamat. May Paul sa gandang araw. Manang po. Dakalang salamat, paring Ama ng pabiyagin, magyan sa kesa, kaibigan,